فرنسا راهي أمنا وهي اللي رباتنا وأعطت لنا هذا الخير. لو كان ما فرنسا راهو الشر يقتل فينا. واش نجموا نعملوا حنايا؟ إبرة ما نجموش نعملوها، ولا محراث ولا تراكتور ولا موس. كونوا عاقلين، ما تتبعوش ما تاخذوش راي هذا الغالطين. فرنسا راهي دولة قوية وعندها جيش وعسكر. ردوا بالكم، لو كان كاش ما يزيد يصير لهنا العسكر راهم يجيو ويقعدوا هنا في الدواور ويعمل فيكم الشيء اللي يحبوه هما. Je poserai la question aux Algériens en tant qu'ils sont des individus, car depuis que le monde est le monde, il n'y a jamais eu d'unité, ni à plus forte raison de souveraineté algérienne. Carthaginois, Romains, Vandales, Byzantins, Arabes de Syrie, Arabes de Cordoue, Turcs, Français ont tour à tour pénétré le pays sans qu'à aucun moment et d'aucune façon il y ait eu un État algérien.